Mae Wendy Phillips wedi bod yn arweinydd ar gylch meithrin crymych ers dros 12 mlynedd bellach ac mae ei hymroddiad i'r swydd a'i hangerdd at ei gwaith yn heintus. Cred Wendy fod plant bach yn haeddu'r addysg Gymraeg gorau ar ddechrau ei siwrnau addysgol ac mae'n cynnal gweithgareddau llawn hwyl mwyn sicrhau fod y plant yn dysgu drwy chwarae yn y Gymraeg gan ei paratoi at y cam nesaf yn ei haddysg yn yr ysgol gynradd. Mae Wendy yn arweinydd tîm gwych ac mae'r un tîm o staff wedi bod yn gweithio yn y cylch ers blynyddoedd. Mae'n arwain trwy osod esiampl gan ddangos parch a gwerthfawrogiad i'r staff. Mae Wendy wastad yn meddwl am ffyrdd newydd o wneud y profiadau a gaiff y plant yn y cylch y rhai gorau posib. Felly mae'n mynychu cyrsiau academi'n gyson mwyn dysgu sgiliau newydd a'i rheadru i'r staff. Fe aeth Wendy y filltir ychwanegol i roi profiadau arbennig i'r plant. Enghraifft, ar ei trip blynyddol, roedd wedi trefnu ei bod yn ymweld â maes awyr Hwlffordd i weld awyrennau'n glanio a chawsant i gyd gyfle i eistedd mewn awyren bach breifat, gyda dewin a doti wrth y lliw wrth gwrs. Mae Wendy yn arweinydd cydwybodol iawn sydd wastad yn rhoi o'i gorau i sicrhau fod y plant yn cael y gofal a'r addysg o'r ansawdd gorau posib yn y cylch meithrin. Llongyfarchiadau i Wendy Phillips, arweinydd cylch meithrin crymych.